gradisí sigur e invitashon ku nos por a haña pa trese Fundashon Rancho den e konosementu, den e atenshon tambe na mesa di formador. I sigur nos a elaborá riba diferente punto. Fundashon Rancho ya kaba tin 11 aña di eksistensia i manera un di e puntonan ku nos a bin trese dilanti ta ku 20 di aprel di 2020 nos a inisiá e programa Selebrando 200 aña di Oranjestad. Anto den e konteksto aki nos a kuminsá ya elaborá kon nos ta bai pidi kolaborashon na e gobièrnu pa asina ei nos mira e proyektonan aki enkaminá den e sentido te ku 2024, dus ta 2020 pa 2024. Pero sigur ku nos kier un bon kolaborashon di gobièrnu i sigur di tur e departamentonan i e stakeholdernan tambe pa asina nos sigui papia di konservando historia i kultura di Rancho. Pero awor aki pidiendo un protekshon di e área di Rancho, pero e sigur pa e área di Oranjestad, mirando ku e ta nesesario pa un, ya, un pais su kapital wòrdu protegí i krea un maneho, pa un maneho pa por konservá tambe un parti di nos herensia kultural, nos historia i tambe nos monumentonan i tur lokual ku ta duna nos, ya, lokual ku nos tin komo, ya, e fòrno di kalki i tur lokual ku nos ta bin ta hasiendo. Pa di pir, nos tin pirnan, pasobra bo tin mas ku un pir den e área aki, i sigur si bo ke spesifikamente bai riba e pir di e piskadónan ku nos tin e, ya, e deber di protehá nan, di kual nos a protehá nan tambe kontra di e invershonnan òf invershonistanan ku a bin. Pero sigur aktualmente tur hende por mira ku tin un kambio einanan, pero te ainda nos no ta kontentu ku e kambio so, pasobra e akseso di e piskadó tòg ta keda un punto krusial, ku no ta solamente e piskadó mester tin akseso na e pir, pero nos komo komunidat tambe mester por keda ku akseso pa e pir i e omgeving, dus e área tambe. Dus unda ku nos por transitá den nos sitionan históriko kultural kaminda ku ta, ya, ta pertenesé na e área di Rancho. I tambe sigur nos komo Fundashon Rancho ta keda para riba e punto ku nos kier un protekshon di e área, mirando ku mester bin regulashonnan pa lokual ku a sosodé no sigui sosodé mas.